أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Абу Гьурайратидасан бицараб, радияллагьу гӀангьу, хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «حق المسلم على المسلم خمس». Бусурманав чиясда тӀад бусурманав чиясе щуго хӀакъ бугила. ТӀоцебесеб буго رد السلام, салам буссине гьаби. КӀиабилеб буго عيادة المريض, унтарав, загӀипав, цохӀого хутӀарав диналъул вацасухъе зиярат гьаби. واتباع الجنائز, хвараб жаназа нухда регӀина гьабиги, وإجابة الدعوة, ахӀараб бертин букӀаниги, гьелда релълъараб букӀараб, гьелда релълъараб жо батаниги, элъие жаваб гьабиги. Ва щуабилебги, وتشميت العاطس, чинхарав чиясе ташмит гьабиги. АлхӀамдулиллагь абураб мехалъ гъосие ярхӀамукаллагь абун абиха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда бихьизе гьабуна щуго хӀакъ нилъеда тӀад бугебха. Гьелдасан кӀиабилеб عيادة المريض, унтарав чиясухъе ваккизе ин, гьелъул бицине бокьун буго, иншаллагь. Щай именно гьеб тӀаса бищараб, щайгурелъул дидаго бихьулеб буго, гьеб нилъеца гӀемерисез рехун тараб суннат абунани мекъи ккелароха. Гьанже гьеб унтизе, унтарав чиясухъе ваккизе иналдалъун гьев бусурманав чиясе, гьев кӀиявго бусурман чиясда гьоркьоб бачӀунеб, лъугьунеб хинлъиги, цоцазе рокьиги, цоцазе ругьунлъиги гьебги букӀунеб буго гьелда гъорлъха. Даже Малик имамасда аскӀоб тӀадабилан абулеб буго гьаб щуябго жоха. عن أبي موسى, гьесдасан бицунеб буго, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила: «عودوا المريض», нуж унтаразухъе раккизе а, «وأطعموا الجائع», нужеца вакъарасе тӀагӀамги кье, «وفكوا العاني», нужеца асирлъуде восарав чиги тархъан гьаве, виччизавилев асирлъуялдасан. Хал гьабе, диналъул вацал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамал кин ругьун гьарулел рукӀарал лъикӀал пишабазде, гъол авараглъун витӀиладе цере гьал рукӀинчӀел лъикӀал пишабиха, гьанже гьас аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъикӀал пишабазде гӀадамал кин ругьун гьарулел рукӀарал хал гьабеха. Хадубги хал гьабе, диналъул вацал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда бичӀчӀизабулеб буго унтарав загӀипав чиясухъе зиярат гьаби, гьелъухъ нилъее щолеб кӀудияб ажру кириги, цинги кӀиявго диналъул вацасда гьоркьоб лъолеб цоцаде хинлъи-рокьиги ва цоцазе ругьунлъигиха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, нилъеда, диналъул вацал, хӀакъикъаталдаги кӀудияб кӀвар кьезе ккола нилъеца гьалаб хадур рехсолеб хӀадисалдеха. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу Гьурайратдасан бицараб хӀадисалда абулеб буго: «إن الله عز وجل يقول يوم القيامة», ТӀадегӀанав Аллагьас абулела къиямасеб къоялъ: «يا ابن آدم, ле, Адамил лъимер, مرضت فلم تعدني, жив унтун вукӀанилаха, мун жиндихъе ваккизе ваинчӀила». «يا رب», Адамил лъимаца абулеб буго: «يا رب، كيف أعودك وأنت رب العالمين?» Жив кинилаха духъе ваккизе вачӀинев, мунги гьаб тӀубараб гӀаламалъулго БетӀергьан вукӀаго. Хадуб Аллагьу ТагӀалас абулеб буго: «أما علمت, дуда лъалеб букӀинчӀищила, дуда лъаларищила, أن عبدي فلانا مرض, цо пуланав лагъ жиндир унтун вукӀанила. فلم تعده, мун эсухъе ваккизе ваинчӀила». Хадубги Аллагьас абулеб буго, гӀазза ва жалла: «أما علمت أنك لو عدته لوجدتني عنده». Дуда лъалеб букӀинчӀищила, мун гьев унтарасухъе, жиндир лагъасухъе ваккизе вачӀун вукӀарав анани, гьесда аскӀов живги вукӀуневлъи дуда лъалеб букӀинчӀищила. Гьаб бакӀалдаса гьаб лъалхъизе бокьун буго, диналъул вацал, халатаб хӀадис буго тӀубан, цӀалиларо: «لو عدته لوجدتني عنده». Мун гьев жиндир лагъасухъе ваккизе ун вукӀарав анани, гьесда аскӀов жив ватизе вукӀаравлъи лъазе букӀинчӀищила дуда. Нилъеда бичӀчӀизабулеб буго гьаб бакӀалдасан ТӀадегӀанав Аллагь унтарав чиясде гӀагарлъулевлъи ва жегиги унтарасухъе жив ваккизе унев чи релълъине гьавулев вуго живго ТӀадегӀанав Аллагьасухъе ваккизе унев чиясдаха. Цоги хӀадисалда абулеб буго, ГӀали асхӀабасан бицараб, радияллагьу гӀангьу, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, жинда рагӀанила авараг цо къоялъ жинца абулев, абулеб буго ГӀали асхӀабас: ما من مسلم يعود مسلما غدوة, цониги бусурманав чи гьечӀила жив бусурманав чиясухъа ваккизе унев радал гӀужалъ, إلا صلى عليه 70000 ملك. Гьеле гьев ваккизе унев чиясе 70 000 малаикас салават битӀун гурого, къаси заман щвезегӀан. 70 000 малаикас гьесие мунагьал чури тӀалаб гьабун гурого, жинда гьев диналъул вацасухъ ваккизе унев бусурманчи, цинги гьечӀила абулеб бугоха. Гьединго щив чи вугониги жив къаси гӀужалъ ваккизе арав диналъул унтарав васасухъе, гьесиеги 70 000 малаикас салават битӀулила, мунагьал чури тӀалаб гьабулила Аллагьасдасан радакь гӀуж бачӀинегӀанха. Хал гьабе, диналъул вацал, гьаб бакӀалдаги гьавгощинав малаикас мунагьал чури тӀалаб гьабулеб буго нилъее хӀакъикъаталдаги цохӀо унтарав диналъул вацасухъе ваккизе иналдалъун, ваккизе иналдалъун бацӀцӀадаб нияталдалъун. 70 000 малаикас нилъее гурхӀел гьарулеб буго къиямасеб къоялъ цохӀо нилъер диналъул вацасухъе нилъ ваккизе иналдалъун. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ваккизе унев вукӀанила, диналъул вацал, гӀемерал батӀи-батӀиял унтаразухъе. БатӀалъи гьечӀо, унтарай чӀужугӀадан йикӀа, гьитӀинаб лъимер букӀа, бусурманав вукӀа гъов чи, бусурманав гурев вукӀа, цинги гӀарабияв вукӀа, гӀалхул гӀарабияв вукӀа, батӀалъи гьечӀого унтарасухъе ваккизе унанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Кинав чи унтун вугин рагӀананиги, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев чиясухъе хехго щолаанила. БатӀалъи гьечӀо жив вугеб шагьаралда вукӀа яги цоги къватӀибехун бугеб росулъ вукӀа гьев унтарав чи, гьесухъе авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, щолаанилаха. Цо къоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ваккизе ун вуго унтарай Умму Сайиб абулей гӀаданалъухъеха. Гьесда гьей ятун йиго жинде тӀаде бачӀараб унтиялда кутакалда ццин бахъун ятун йиго гъойха. Гъолъие тӀаде бачӀун буго температура бахъиха. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелда абун буго: «Мун ягъдогейила, гьеб дуда тӀаде щвараб унти, гьеб Аллагьасул салам бугила тӀоцебе. Гьеб унтуца хӀакълъунго дур мунагьал тӀаса ине гьарулила, доб маххуда чӀвараб кьаву кин тӀаса инабулеб гъоб тӀаса ине гьабулеб жоялъ, гъоб кьаву тӀаса инабулеб кинниги дур мунагьалги гьеб унтуца тӀаса ине гьарулила». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, унев вукӀана ваккизе унтарасухъе. Гьес гьев унтарасдаги малъулев вукӀана сабруялда вукӀине кколевлъиха. Унтарасухъе ваккизе ине кколевлъи асхӀабзабаздаги малъулеб букӀана. ХӀакъикъаталда, унтарав чи, диналъул вацал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесие бихьизабун букӀана кӀудияб даражаха. КӀудияб статус бугев чи вукӀана унтарав чиха. Гьединлъидал аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀумар асхӀабасда абуна: «إذا عدت مريضا», мун унтарасухъе ваккизе унеб мехалъ, «فمره», дуца гьесда амру гьабейила, «أن يدعو لك», дуего дугӀа гьабизе букӀине. Гьале гъоб даража тӀадегӀан гьабиялъе гӀилла. Щайгурелъул гъов унтарасул дугӀа къабуллъулеб букӀунха. Гьанже, «فإن دعاءه», гьале цоги гӀилла, гьесул дугӀа, «كدعاء الملائكة», малаикзабазул дугӀалда релълъун букӀунила. عن ثوبان رضي الله عنه, гьев асхӀабасдасан бицунеб буго, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, аварагас абунила: «إن المسلم», хӀакълъунго бусурманав чи, «إذا عاد أخاه المسلم», жив бусурманав диналъул вацасухъе ваккизе араб мехалъ, «لم يزل في خرقة الجنة حتى يرجع», гьев чи вукӀунилаха, алжаналъул ахикь вилълъанхъулев чи гӀадин вукӀунила. Гьесул дов унтарасухъе унеб нухги гьеб алжаналъул ах бугила, гьединго тӀадвуссунеб нухги гьесул гьеб алжаналъул ах букӀунила. Хал гьабе, гьав чи вукӀунила, диналъул вацал, алжаналъул ахикь хьвадулев кинигиха. Цоги риваяталда абулеб буго, гьав унтарасухъеги щун, гьев гӀодов чӀанани, унтарасул бетӀер бугеб рахъалда, гьесул бетӀералда аскӀов гьесде рещтӀунилаха Аллагьасул рахъалъа рахӀмуги рахӀматги рещтӀунила. Жакъасеб къоялъ, диналъул вацал, нилъеца хал гьабула, щив нилъер жиндир хъизан рукъалдасан унтун вугев, алхӀамдулиллагь, киналго сах руго. Щив вугев унтарав жиндир мадугьалихъ, гьикъула, хал гьабула. Щив чи вугев нилъер авалалда, росулъ яги нилъер округалда, щив вугев унтарав чи нилъеца цӀехола. Гьес балагьула, щив вугев унтарав жиндир гьудул-гьалмагълъиялъул, В большинстве случаев нилъеда ватула, цин цониги гӀагиха унтарав, цинги гӀагарлъиялъул вукӀаниги, гьалмагълъиялъул вукӀаниги, цо унтарав чи ватичӀого нилъ рукӀунаро. Мисалалъе, унтанани, чӀужугӀадан унтанани, гьелъухъе раккизе ина хизан, яц, эбел ятаниги гьелъухъе раккизе ина. Ватанани унтарав чи, бихьинав чиха, гьесухъе нилъго ина раккизе, лъималги цадахъ рачина. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъ ахӀулел ругоха, диналъул вацал, унтарасухъе раккизе ине ккеялде. Гьединго нилъеца гьел унтаразе дугӀа гьабиялдегиха. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман гӀада маризан», щив чи вуниги жив унтарасухъе ваккизе ун, «ав зара ахан лагьу филлагь», Аллагьасе гӀоло жиндие вокьулев диналъул вацасухъе щив чи вугони жинца зиярат гьабун, «надагьу мунадин», гьесде ахӀулев чияс ахӀулила, гьеб дур кигӀан берцинаб рилълъинилаха гьев унтарасухъе унеб бугеб. Гьеле гьеб дур унтарасухъе унеб берцинаб рилълъиналъ, «табавваъта фил жаннати нузулат», ТӀадегӀанав Аллагьас гьев унтарасухъе ваккизе унев чиясе къачӀалила берцинаб рукъ, алжаналъул рокъоб. Хадубги гьединго суннатаб бугин абулеб буго, диналъул вацал, унтарасул квер, хӀеренго гъосул квер кквезегиха. Гьесие гьеб квер кквеялдалъун къварилъи батичӀунани ва гьединго квер лъезеги лъикӀаб бугила унтарасул нодоялда тӀад. Кверги цинги ккун, гьесда гьикъилила гьесул унтиялдасан. Гьикъилила гъосул, гъосда гьикъилила щиб дур хӀал бугеб, жиндасан дуе гьабизе кумек щиб бугеб, амма гъосда гьикъилила. Ай, полноценный гъосул зиярат букӀунилаха, гьаб къагӀидаялъ гъов унтарасухъе зиярат гьабунани. Гьединго лъикӀаб буго, диналъул вацал, унтарасухъе ваккизе ине лъабабилеб къоялъ абулеб буго. Анасидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, унтарасда аскӀобги абиларилаха, ай, лъикӀаб гуреб калам гьабиларила унтарасда аскӀоб. Ва халаткунги чӀеларила. Ай, цӀакъго халаткунги чӀеларила, гьури гӀадин гъосаги нахъе инарила. Щайгурелъул абулеб буго, бищунго лъикӀаб унтарасухъе щвей, гьеб бугилаха бищунго тӀадагьаб щвейха. Гьанжер лъабго категория бугила, Абу Гьурайратасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, лъабго категория бугила унтарасул жидехъе раккизе ине цинги лъикӀаб гьечӀебха. ТӀоцебесеб кколеб буго сахӀибу рамадин, гьев чи вуго жиндир берал унтарав чи. КӀиабилев вуго жиндир цаби гӀусал унтарав чи. Гьанже лъабабилев вуго кожный заболевание букӀунарищ, гъаб чирика ратаниги, гъолдералъа ратанигиха, гьеб унти бугев чиясухъе жив инарила. Щай щугурелъул нилъ тӀаде рачӀиналдалъун гъозие цо неудобство букӀунарищ гъолъул рахъалъ. Гьанже цойги адаб буго унтарасухъе ваккизе иналъул, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда малъараб унтарасухъе унеб заман тӀаса бищи. ЦӀехела гьикъила гъосул заман. О, цӀакъго сваканги гьечӀеб, цӀакъго сардил кватӀун гьечӀеб заманалъ инила гьесухъе ваккизеха. Ва хадубги гьев унтарасухъе ина, кинаб бугониги рохелги босун, рохалилаб калам, берцинаб махсароги гьабун, гьав унтарав чи вохизе гьавилила. Ва хадубги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кинниги унтарасе дугӀаги гьабилила. Руго унтарасухъе щведал гьарулел хасал дугӀабиги, ва амма нилъецагоги нилъерго рахъалъги гьабизе бегьула дугӀаха, унтарасе сахлъи кьейилин абун. Хал гьабе, диналъул вацал, авараг кигӀан занятый чи вукӀарав авараг нилъеда лъалаха. Гьасул кигӀан занятый чи вукӀаниги гъосул гӀолеб букӀараб заман унтарасухъ ваккизе ине. Гьанже нилъ, нилъер кигӀан свободный заман бугеб? КигӀан свободный заман нилъер бугеб, кигӀан нилъ унтарасухъе раккизе унел ругел? Гьединлъидал аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, заман-заманаялъ асхӀабзабаздехунги вуссун гьикъулаанила: «Жакъа нужер цонигияв щваравищ унтарасухъе?» Кидаго гӀадин Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулаанила, жив щванила Аллагьасул Расулилан абун. Гьимун авараги гъосухъ валагьулаанила. Гьанже нилъецаго представить гьабе, жакъасеб къоялъ нилъеда цеве вахъун чӀанани авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьес нилъедаги гьикъанани, щив жакъа нужер унтарасухъ ваккизе аравун абун, нилъеца кинаб жаваб гъосие кьезе букӀараб? Гьанже хал гьабе гьединго, диналъул вацал, нилъ сверун балагьанани, нилъер щивасул ругогури, ГӀезегӀан гӀагарлъи унтарал ругониги, цохӀого цо хутӀарал, кӀодолъарал, загӀифлъарал, загӀифго ругел ратаниги ругогури нилъер гьединал чагӀи. Гьанже кье щивас жиндиего суал: кида нилъ ахирисеб нухалъ щварал нилъер гӀагарал унтаразухъе, загӀипазухъе, цохӀого хутӀарал кӀодолъаразухъе кида нилъ ахирисеб нухалъ щварал? Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, абун букӀаго, гьезухъе щвей нилъер хӀакъ бугин абун. Гьеб букӀаго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀудияб суннат. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рогьалил какдаса хадуб вуссунаанила асхӀабзабаздехун ва абулаанила: «Вугищ унтарав чи, жакъад жив гьесухъе щвезе вукӀине? Вугищ хварав чи, жакъад жинца гьев хабалъ регӀизе гьавизе вукӀине?» Гьеле гьеб къагӀидаялъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъулаанила ва цониги унтарав толароанилаха жив гьесухъе щвечӀого, цониги хваравги толароанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жив гьев цинги вукъиялъулъ гӀахьаллъи гьабичӀогоха жив регӀун вугенгӀан заманаялъха. Гьеб буго, диналъул вацал, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца рехун тараб суннат абунани мекъи ккелароха. Гьеб чӀаго гьабиялдалъун нилъее щолеб кутакаб кириги, кутакаб цоцазда ва гӀагарлъиялда гьоркьоб махӀаббат, рокьи, хинлъиги ва цоцазе гьуинлъигиха. Кьеги Аллагьас нилъее киназего тӀоцебесеб иргаялда щулияб сахлъиги, халатаб гӀумруги щибизе, Аллагьасги гьесул аварагасги малъухъе хьвадизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.